chülie vi me di ketso, a ze krus di nu gu ro, kijü mo pfheko nieu we, kesia nu pie tuo n ze. Niepuu chülie vi, Ruopfü n vie, rei la pie n kemia shüi, peso geinu kevor n kezie bu, keva pie Jihova mu kekhrie pfülie, nie rükralie vi me krus ki, ukezhau mo kesia, puo ruopfü kela puo zhü di, kerü thechü welie. Niepuu chülie vi, Ruopfü n vie, rei la pie n kemia shüi, peso geinu kevor n kezie bu, keva pie Jihova mu kekhrie pfülie, nie chülie vi me di cie rei, ketso sie kepethau, thiecü Galil nu kecüko, chülie vi zo üdi pu. Niepuu chülie vi, Ruopfü n vie, rei la pie n kemia shüi, peso geinu kevor n kezie bu, keva pie Jihova mu kekhrie pfülie. Tsali khu 318. A sielie di tuo, a puo ki votuo, mha kesuoko chü a kra mo vo. A la puo ki vo, a kejo pra ro, puo mha ki puo rei a kawa lo. A sielie di tuo, a puo ki votuo, puo a ngumezhie lashü zotuo. La vo thiedzü va puo chü kevor tuoi, puo krü puo nuo chü di lu latuo. A sielie di tuo, a puo ki votuo, thenu kerü mengu pite, theja pfhüshü morei a ngumezhie, chütsü mu, a sielie di tuo, a puo ki votuo, puo a ngumezhie lashü zotuo, la vo thiedzü va, puo tsü kevor tuoi, puo krü puo nuo chü di lu latuo. A haki ha nu, a nu kemezhie, a mia puo ki rei jakelie jü. A puo chie ha rei a merü ba zo, kikha khrü se a kevo pfhe ba. A sielie di tuo, a puo ki votuo, puo a ngumezhie lashü zotuo, la vo thiedzü va, puo tsü kevor tuoi, puo krü puo nuo chü di lu latuo. Tsali khu 268, 268. Tsali kevi puo si vorte, vorte, kenei kenu kemepfü, a sü u ca kelilieya. Nune puo kekhrie theja, kenei nune peso gei kevor theja, u mo zo kecü nune u, nune puo kekhrie theja. Krus geinu vitho chüwate, wate, a pu pieko puo süwate, wate, nune cha kekrei puo rei jü, nune puo kekhrie theja. Kenei nune peso gei kevor theja, theja, u mo zo kecü nune u, nune puo kekhrie theja. A Jisu pie mia pu chü ro, chü ro, thenu kerüngulieya, theja nie pu di nu vorya, nune puo kekhrie theja. Kenei nune peso gei kevor theja, theja, u mo zo kecü nune u, nune puo kekhrie theja. Nune a ze si tuolietuo, a nie pu penyü. Zapuzayie kedi hau supuo ga, krodiko Jihova, puoe zapuzayie kediu zo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se puo rüsuo keba pete kelushüya. Tsiedo kerüsuo kehou nu Niepuu die se vorkezashüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor. Tsali nu uko thatashüketuonie, Eli Thejasanuo Kesiezie mu Eno Mhasituo Kire. Uko sede nu keze mechü tsali khu 327, 327 hau chüpie Niepuu tshelietuo, puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Pete keze sie thalie di keyie. Niepuu no a sieta zolie, a rükepie yotuote, a tha chü derei no kuo phi, no n thuo a rükielie. Teigei mana a bu sü menguliecie. Kerhei prüu a bu sü menguliecie. Kerhei prü dzüluo phashücie, dzü süu daru mhie zo. Jisu krus bu a chathalie, süu bu a shütalie. Niepuu no sü kechachie no sü a zhü. Kekuothou kechachie no sü a zhü. A siatatuo kezhü ki, a sünhie n rükratuo. Mizieu mu sie kenieu, a sünhie rei preilie lho. Sükisü rei Jisu a kelakelieu, a n tsetuo Jisu a kelakelieu. Pete pezie balie rei vi. Tsie zapu die bu kesieso di sier zapu tei se lalietuo. Ketho die kephrü, Eno Seyie Khrizo Liezietsu pu Ketholeshü Keweu nu phrüshü. Eli Neingulanuo Khromo pu Ketholeshü Kesau nu phrüshü. Kechakechü, Eno Khotuo Richa, Associate Pastor, mu süsie mia die pfhe puo, Eli Vimethanuo Rutsa mu puo zeko ki rünyülietuo. Tsaliko 23. Tsaliko 23. Puo tsügei tsayieu. Jihova sü a kepfheu zo. Jihova sü a kepfheu zo. A tsopfhülie lho. Puo a bu nha kepejo nu zhülieya. Puo a ze dzü kemene ra voshüya. Puo a ruopfü chü perhei lashüya. Puo za la nu puoe a ze kemezhü chako nu voshüya. Uwe, a we kesia khrüku nu vo zo shierei, a mha kesuo puorei preilie lho, no a zeketuo la. N si mu n the a nu thu peluoya. A ngumvüko mhingu nu no mizü puo kese pie a mhodzü nu shü. No tier pie a tsü kenheshü, a hie chuzie ba. Kevi mu ngukemezhie thuo a rheichie a medzituo zotuo, mu a kechachie Jihova kiu nu lhoutuotatuo. Mathi thuthe 27, khuso 11 nunu 26. Mathi thuthe 27, khuso 11 nunu 26. Pilat Jisu ketsokecü. Siro Jisu ze vo ang mhodzü nu thalie tse, süu puo ki, No Judako kediu me? Sitse Jisu sie, No pushüwata zo, si. Derei puo zievo kezhako mu phichüko puo kepejotsa la mhapuorei pu mo. Sitse Pilat sie, Mia mha ha thede se n pejoketha no si mo me? Derei puo dieca puorei pu süu kelashü mota, süla ang bu puo ngo seta. Siro thenyi süu nu ang bu mechüu we kediemia puo chaketau khakeshü zho puo nyiya. Süki Barabas ükecü kediemia mechü si puo ba. Süla uko vo kengulie tse, Pilat sie uko ki, A bu supuo khashü nieko tsünyüya ga, Barabas tuo mo, Khrista kezha Jisu tuo ga? Kekreilamonyü uko puo ngu u rokecü la, puo khapie sünu shü zokecü puo sikeba la. Siro puo dienya bau gei keba ki, puo kimia dielie ketsepie puo ki shü di, No themia kemezhü hau gei mhapuorei chü hiecie. Kekreilamonyü a puo pema di thie kemezhie phi baketa la, si. Siro zievo kezhako mu phichüko themia krodiu kechüpie uko bu Barabas chalie mu Jisu dukhriwa nu shü. Derei ang sie uko ki, A bu hanie kiu khashü nieko ketsü nie medo ga, silashü. Sitse uko sie, Barabas tuo. Sitse Pilat sie uko ki, Siro a bu Khrista kezha Jisu pie kedipuo chüta? Sitse uko pete sie, Puo guwalie, ita. Siro Pilat la sie, Puo mha kesuo kikecü puo chüwata di ga? Derei uko sie uko rhie chü kuo di sie, Puo guwalie, ita. Siro Pilat mhapuorei chü salie kenjüketa ngulie. Tsiu mha kevü kra miemie shierketa la, krodiu mhodzü nunu dzüpie puo dzie meti di sie, A themia hau zie tsatie la we jo mo zo ho. Hau nie thuo leliecie. Sitse themia peteko puo die kela di sie, Puo zie bu hie gei, mu hie nuonuoko gei pfürtacie, sita. Süla puo Barabas khapie uko tsüwa, mu Jisu vüwa di guwaketuo la khashü uko tsüwa. Kecha chülietuo. Hieko pete pethe pelhoukeshü, hieko rheikeshüu, kerükrietho Kepenuopfü hieko Puo. Teisozha hau nu hieko bu mhatho keviko rükra di, n thezie laliekevi, teisozha hau ha la hieko kethezie pie n tsüya we. Kijüu methuotopfü, puorhi nu ba kemo tei puo nu, no n medo kevi nunu, n mhasi nunu, no kijü hauha la vikecü, puotoukecü, süko sü pete chüpie, kijüu bu u kenei puo chü, zivi thor, mu thephu nie nie kecü voketako rei, mu nie nie kecü la vor zo shierei, süko ha la mhakipuorei ratalie lhokecü, sü kru nu ba zokecü, mu süu ha va zhükecü, puotoukecü, sünu ha ba zokecü, no kijüu chü pevipie ha de chükeshü. Mu hieko bu mhatho kezivi, mhatho kevi hako ha se di, hieko nei, mu n thezie, mu mhatho kezha hako ha la nu, hieko bu n tsheliekevi no jashü. Siro Niepuu no kijü hau nu, n thuo mha kijü hau la puotoukecü, süko sü pete rei chüshü, nha menieko rei, siro kitsükiriko rei, lhatsü lhaleko shierei, siro khunuo gutuokecü, mu meletuokecü, hako ha pete no n mhasi nunu chükeshü la, thie hieko bu hako ha se di hieko neilieya, mhatho hako ha zivi thor zo, mhatho hako ha vi thor zo. N pezie we, hieko bu n theja kevi kezha hako ha se di, hieko kenei chülieyakezha hako pete la n pezie we. Thie hieko bu mhatho kevi hako ha rüguo laliekevi, hakoha rükhie rüguo laliekevi, no hieko peseshü, mhathoko se di hieko neituoketuo la nu, no pie hieko tsüshü, mu hieko bu hakoha selieketuo, no pie hieko tsükeshü tuoi di. Niepuu, no n teisozha hauha ze di, n mhasi pie hieko mia puo kecü tsü lashü di, hieko bu n mhatho kevi hakoha rükra di, hakoha khrieshükecü, no n theja pie hieko tsü lasashükelie chücie. Siro teisozha hauha ze di, thie a Niepuu kijüu nu shierei, Niepuu mhatho kevi hakoha rükra di u nei zhütuo, no japie, Niepuu hieko bu nu mhatho kevi hakoha si di nu khrieshükecü, no n theja pie peteko tsüshükelie chücie. Siro thie thepfumiako, Niepuu keze krodi chü di, keze kerüsuo di, n phi nunu, Niepuu n zhapu chü di, u tei pevozhie, hieko hakoha la rei kethezie pie n tsüyawe, no japie pie mia puo kecü tsüshü di, thie teisozha ha ze di, no japie thepfumia rei tsüsashükelie chücie. A Niepuu siro, thie teisozha ha se di, n kerüsuo tei puo chü di, n phi nu n nuonuo kepelemiako, kijü peteu nu kepelemiako, n kerüsuo nu pevo zhütuo. Thie hieko hakoha rei pie n peleshüyawe. Thechü hora, Niepuu chü mhie zo di nu, n rüsuolie rekecü, sikecü rei ba. Derei a Niepuu no, japie süko sürei tsü di, uko bu ruopfü nu, u nei di nu, n rüsuo ba zoliekevi, no n theja pie süko sürei tsüshükelie chücie. Puotei kevi ngulie di n rüsuoliekevi, thie haikecü ngukelie, hakoha pete la n la nu we, mu thie n rüsuo di puotei pevo zhükecü pete, no thie kepelemiako, japie mia puo kecü tsüshü di, n rüsuo, rüsuo di, puotei hauha pevokelie chücie. Siro a Niepuu, hieko, siezemiako, ki sietsatie, n kerüsuo nu keze kepekro kekrotho di, n zhapu chü bawe, hieko süko sürei se di n peleshüyawe. Thie themia kekra vor di n phi nunu, thechü hanunu hieko keze di n rüsuozhie, hieko hakoha rei se di n peleshüyawe. Zhapu pete mho gei no jashücie sidi, zhapu hakoha bu n mhodzü nu puo re kethengu puo, lieliele keshü, zhapu puo chü di no zayie chüliecie. Puorhi kekreikecü nunu, n zhapu chüshütuo di u kese dodzü selerkeba pete, no japie tsüshü, n die se di kezashütuo keba, hieko pastor pfü shierei, hieko puo kelhou rei se di n peleshüya. Kerünyü nu, hieko keze di n zhapu chü voketuo pete nu rei, no jashücie, hieko rüsuo hakoha pie, n mhodzü nu n peleshü di, Jisu a rhakelie za nu chashüyawe. Amen. di lhoutuo. Kehou ra vo rei puo die nu tuotuo. Puo za nunu a mhanyi ücütuo. Rei rei puo medo tsetuo. Mha kerüchü kenieko a kruso. Zopuo zie lhoulie ru puo lie chütuo. Kehou chü rei a puo nei chü zotuo. Krus ki nu sie di puo a rhaliete. A rhei chü di puo nie chü mia pfütuo. Niepuu Jisu a liepie n medo chüliecie, no cü hanu kelhou ki a pu sü chütsü la, no sie a mia die ze lho, no a Niepuu zo. Thie yawi nu a se ketso, n lie chü di lhoutuo. Tsiedo Kethodie 10 di phrüketuo, Tsapiko 2, 1 nunu 10, Tsapiko 2, 1 nunu 10, puo lha liro Ketholeshü Keweu nu 280, 280. Puo tsükitsayieu, Boakim nu Jihova dielieu. Siro Jihova dielieue Gilgal nunu Boakim nu khor di Israelko ki, A Ijipt nunu nieko ze par di a khapie nie puonuoko tsütuo di rüsekeshü kijüu nu nieko ze vorshü. Sidi a nieko ki, a nieko ze dietsi diekhokeshüu mhakipuorei varhowalie lho. Süla a tsie nieko ki puya, a nieko mhodzü nu nko huoshülie lho. Uko bu nieko ngumvü chü, mu uko rhuoko bu nie la kebie puo chü tuotuo. Sidi ukoe thechü süu zapie Boakim chüta, mu uko süu nunu Jihova ki rüsuo chüshü. Joshua kerheichie mu puo ze kelhou phichüko, Jihovae Israel la mhachükeshü pete si mu ngukecüko kerhei ki we, themiako Jihova lie chü vor. Sidi ukoe Gash kijüthu pesotsa, Efraim kijüthu rüna puo kayie vieu Timnat Heres nu puo khruwa. Mu thepu süu sie theketa sie, Jihova sikemo morei puoe Israel la mhachükeshü sikemo phou kesa puo sierta. Uko cie Niepuu za nu mhase kevorko kengulietuo, tsiedo chalie chüshü kebako deaconpfüko. Uko mha kengukelieko la pete sie thalie di ketse tsali chülietuo. pete balalie rüvi. Tsie kepesikecü tei khapie uko kehou nu kethupfü Enoli Keneihekhonuo Belho tsüshüya mu süsie mia kra pfhe puo truismko ki rünyülietuo. U rhakelieu Jisu Khrista za nu peteko kelhou shüyawe. Cacü zha 29 nhie, Enoli Mhasivonuo mu Eno Kethorietuo Kesiezie unie kemesa kiya chülie, u kehou za nu kenei se unie pesishüya, siro unie pezie rei va puo sie tha di mechüu pengushücie di chashüya. Keha ba. Unie pezie balalie vi. Khedi die se par bate kehoupuorei nie ya pielie vi kecü se pesishüya. U kehou pede tsüphrü chükevor, Late Jasahie Yaochu, cacü zha 26 nhie Niepuu dzie nu rülite. Tsopfü tei hau nu u kehoue vo uko khruohikeshüko la kikrue kehou thezie shüwe. Süsie u kehou zakro tsüphrü chükevor, Late Khrielahunuo, cacü zha 26 nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu thenu suokezhü kikruko va rükra sa bacie. Vorketuo Niepuu za kerüsuo kehou sie, nhicuko kepethako mu mia krünuoko phi kehouki sietsa chapel nunu kehouketuo se kepesishüya. Thie ABCC thepfuko krotho NBCC Convention Centre nunu teicie 25 nyi nyizie, u kehou nu thepfuko krotho rei vo mia ze kepekro ba, kecha nu uko va rükra bacie. Vorketuo zha kecha kehou zhü mission la chatuo. Süsie vorketuo Niepuu za die kepu liro Dr. Rukovilie Sachü Pastor, kerüsuo nu la vor kepekro di theja ngu phrelie nu peteko kieshüyawe. Nieko pezie. Jisu kekhrie dze pie mia ki pucie, puo kekuo dze pie pucie. Kekreimia rei Jisu pelelie vi, n za bu kelhou ngu di. A kelhou hau bu theja chüliecie, a kelhou nu Jisu zhielie. A kelhou hau bu theja chüliecie, mia puo kelhou nu theja chüliecie. Thie Niepuu die se vor kezashüketuo, uko kepethapfü Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, tsie die kepu teiu khapie puo tsüshüya. U peteko rhakelieu Jisu Khrista za nu kenei se di tsiedo Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba peteko kelhou lashüyawe. Puotei kevi puo ngu lakelie hauha la Ukepenuopfü pezie. Mathi thuthe 27, khusokhu 22. Sitse Pilat sie uko ki, Siro a bu Khrista yakezha Jisu pie kedipuo chüta? Idi ketso. A bu Jisu pie kedipuo chüta? Themia kelhou nu ketsokecü kezhatho. Kijüu gei themia yopuorei, phichüu rei, nhicu rei, thenu rei, thepfu rei, miapuorei therhielie kenjükecü, ketsokecü dieu. Mia pete bu ketsokecü hauha, puothuo puo kelhou geinu pepi mu kela phretuo. Miapuorei sü chülie lho. Morei we miapuorei hanu, a we hanu kemekrie zotuo ho, irilie kenjü. Derei puo rhei puo nu morei puo nunu ukoe pete rei, a Jisu pie kedipuo chüta, die hauha, ketsokeshü die hau kela phretuo. Puo zelietuo mo puo khawata, puo pelelietuo mo puo meliewata, puo zhapu chütuo mo puo tepie guwata, mu mha hakemhiekecü. U peteko uthuo u kelhou geinu ketsokecü hauha kela phreketuo die puo. Uko bahurei Good Friday teinhie, krus geinu u kelakelieu Jisu Khrista gukewa dzeu nu uko Pilat themia hau za rei pu siya. Puo za Pontius Pilat. Puoe hateiki Judia nu ang governor-u chü di, thenie pete pepiketuo kekuo sü puo dzie nu theze se ba. Jisue puonie pepishüketuo thelau pfhe di Pilat mhodzü nu tha. Tse Pilat-e sie, a bu Jisu pie kedipuo chüta, die hauha ketsoshü. Teisozha hanie ha, Jisue Pilat bu puo nieu pepishütuo di puoe Pilat mhodzü nu tha. Derei puotei puo vortuo, mu sünhie sü Pilat-e Jisu mhodzü nu tha di, Jisu bu puonie thelau pepishüketuo tei puo vortuo. Hanhie ha Pilat-e themia sü chü, themia za nu, themia represent chü di, puoe, a Jisu pie kedipuo chüta, die hauha pepi mu kelashüketuo thau nu tha. Mu sükemhie di thie zorei u kelakelieu Jisu Khristae u peteko mhodzü nu tha di, no Jisu pie kedipuo chüta, hauha u mia puopuo kecü, u thuo u geinu pepikeshü süsü pfhe tha zo. Mu khunhie puo Pilate Jisu mhodzü nu tha di, puo nie thelau pepishüketuo tuoi, teisozha sünie sü uko pete rei u kelakelieu Jisu Khrista mhodzü nu tha di, puo bu u nie thelau pepi phrelatuokecü. Ketholeshü uko ki süsü puwe. Uko tsiedo keze di nu, kekuo keseu Pilat, puo thuo puo geinu, a Jisu pie kedipuo chüta idi ketsokeshü hau, kelakeshü hau meho pede sashü. Tsiu siro pie u thuo u kelhou rei ze kemejü di, uko rei teisonhie, we u thuo u kelhou geinu, Jisu pie kedipuo chüta, die hau pepi mu kela di lhouzhüyakezha hanu, u thuo u kelhou, u thuo u pfhü kesa rei lashünyü thawe. Pilat, Jisu nie pepikecü hauha uko Ketholeshü Kesau nu, Dieliekevi leshüda dieko pete nu thupie ketuo ngulie. Puoe kijüu gei kekuo kere, pfhe kekuo kere sekro puo ze keperhie di nu, Jisu pie kedipuo chütuo shikecü die hauha pepishü. Ca kerie puo tse, Pilate puo thuo puo mhasiu ze di keperhie. Mathi thuthe 27 phrüpie kezakeshüu nu, khusokhu 18-u nu, kekreilamonyü uko puo ngu u rokecü la, puo khapie sünu shü zoketuo, puo sikeba la si. Romanmia kedi rüvie khro, kekuo kesemia puo chükeba sü, Pilate themia mhakesithomia puo. Puoe themiako kedipuo la Jisu teze puo ki vor shikecü puoe uko nu pete rei si. Ukoe Barabas ngupie uko nei mo, derei Jisu ngupie uko rokecü la, kediemia puo khashüwayakezha zhou medzi di, Barabas khashüwa di Jisu Khrista dukhriwa nu di chatuokecü, puoe uko nu leko pete si. Kekreilamonyü Pilate Jisu themia kikemhiekecü puo shikecü, puoe süsü rei si batakecü la. Mu thie we pete rei, puotei kehoupuo nu rei, u kelhou geinu, a hanu Jisu pie kedipuo chüta idi, pepishü morokesuo tei nhie, we puo situokecü, puo supuo shikecü u mhasi pfhe süsü u ki la vor siya zo. Puoe Jisu Khrista Ukepenuopfü le, puo kemiathotho le, puoe kemesatho, u Niepuu, a Niepuu mu a Kediu sü puo liekecü, we puo siketuo, u mhasi nu ketuo pfhe süsü si siya zo. Mu sükemhie di Pilat rei Jisu supuo shikecü puo mhasi nu ketuo pfhe süsü si zo. Ca kekrei puo tse puoe puo kekhriemiako pfhe rei si. Khusokhu 19 nu puo kimiapfüe puo se, no themia kemezhü hau gei mhapuorei chü hie zocie idi pushü. Puo kekhriemia pfhe si. Thie u donu, mia huonie, miapuorei u ki Ukepenuopfü kekhrie dze pushülie lhokecü, sikecü mia huotuo me? Themia puo, puotou kemo, rüci rüyoketuo themiau bu shierei, thenu kedilie di kelhou keviu nu vorlieketuo la, puo krü, puo kikru, puo kekhriemiako, kidepuo puo rüchü, puo chatha, puo petha mu puo la chashüya ga? Mu haikecü, puo rhei kekreikecü nu, Ukepenuopfü u rüchüyakezha pfhe hako sishü di, no Jisu pie kedipuo chütuo ga? Puo zelietuo mo, puo petsutatuo ga? Pilate ketsokecü hau kelakecü nu, puoe puo thuo puo nou leu rei ze di keperhie. Khusokhu 23 mu 24-u nu, themiako Jisu guwa nu di phesie zoketa la, puoe themiako ketso di, puo mha kesuo kikecü puo chüwata di ga idi ketso. Derei puo sishü tse, themiako sie peto miemieta, mu Pilate mhapuorei chü salie kenjüketa süsü ngu di, puoe themiako mhodzü nunu dzüpie puo dzie metiwa. Kidi ga, kekreilamonyü Pilate Jisu pejowaketuo mhatho hauha kejo mhatho puo kecü puoe puoe sü situote. Mhatho hau puo va perhutuo. Puoe chüzhükemo kejo mhatho kezhatho chütuo zhükecü, puo melou nu puo pejo tuote. Sirei Pilate puo thuo puo mezhülietuo. Puo thuo puo pejo tuotaliekelho, puo mecha va khriekelie mhatho puo chü di, mechü mhodzü nunu dzüpie puo dzie metiwa di puoe sie, puoe pukecü, A themia hau zie tsatie la we jo mo zo ho, hau nie thuo leliecie, sidi puwa. Kekuo kesemia puo, hakemhie di mha pepiwalie vi me? Themiako puo guwa nu chakecü ki, Pilate puo thuo pukecü, kita di ga, puo kekrükecü mhatho kikecü puo chüwata di, idi Mark 15 nu ketsokeshü uko sü ngulie. Luk 23 nu Pilate puo thuo zievoko mu themia krodiko ki pu di nu, A themia hau pejolieketuo ca puorei ngulie mo zo, idi pu zo. Sirei Pilate, Jisu sikemopfü chü, puo dzie metiwa di, a we hau si mo ho, idi puoe sidi puwa. Pulakeshü zho 21 nu, Ukepenuopfüe puo themiako, Israelmiako ki, nieko silie moketa kedukhrinuou hakemhie di pepituo idi puo diekhakeshü. Khusokhu 6 mu 7 nu pukeshü. Mu dukhriwaketau penuothokecü nadiu nu phichüko pete razhau nu thunuo puo vo zakewayo mho geinu uko dzie metituo. Sidi uko hau putuo, hieko dzie pie thezie hau pekrushü mo, mu hie mhi rei pie süsü kechü ngu mo, uko bu sidi silie moketa kedukhrinuou nu hakemhie di pepiketuo, Ukepenuopfü Jihovae pie uko ki pushü. Mu sükemhie di ukoe silie moketa kedukhrinuou nu uko thuo uko chü kemesakelie rüsuo puo chü di Jihova uko chathakeshü hauha chü vor. Sirei Pilate Jisu si tuo di puo we a mhakipuorei puo si mo. Mu sü puonie puo pie kedipuo chüwatuo shi, a we süsü rei si mo, mhatho hau nu a sa mo ho izo di puoe puo dzie metiwa di themiako bu Jisu vüwa di puo guwaketuo la puo khapie uko dzie nu shüwa. Thie themia kekra rei haikecü tei ze kese tuo zo. U nou pie Khrista tsülie morosuo. U mhasi nu we, we u khatsipie Kepenuopfü tsülie morosuokecü si tuotuo zo. Mu Ukepenuopfü puo rhei kekreikecü nu u rüchü. U kekhriemiako geinu, puo zhapumiako geinu, mu mha haikecü pete geinu u rüchütuo zo. Mu mha pete mhorei u nou leu nunu u rüchükecü, Niepuu Ruopfü u nou ketuo we puotei pete nu u rüchü di, hau chü morosuolie, hau chükecü mese, tsü chükecü puotou moliekecüko se di u rüchü situo zo. Sirei Ukepenuopfü pfhe, sirei sikemo kemhie, mha puo kerüpupie u yalie di nu, u thuo u pejokecü we se tuoketa, themia shikecü kekra rei nyi we. Pilate ketsokecü hau kelakeshü nu, puoe Jisu Khrista pfheu rei si zo. Johan 18-u nu 37 nu pukecü, sitse Pilat sie, No, siro no kedimia me? Si, Jisu sie puo ki, No a se kedimia di pu, no sü puotoushü zo, mu hau la a kijü nu vor, kethou zhapu chüshüketuo la, mu kehoupuorei kethou kitsatie ketha kheko we a die rünyüya, Jisue sidi Pilat pfhe kelashü. Pilate Jisu pfhe süsü rei si, mu tsie uko Niepuu die phrükeshü nu uko peteko rei Jisu pfhe süsü sishü. Puoe puo thuo puo se, a kediko mho kediu zo. A kethou la thashütuo di vor. Mu themia kehoupuorei a kitsa, a ze di kethou nu thayakezhamia a pfhe rünyüya idi Jisue puo thuo pukeshü, uko rei Jisu pfhe süsü sishüte. Kekreilamonyü Ketholeshü Ukepenuopfü diekecü la. Pilate pfhe kekreikreikecüko zoko mo, kijüu gei kekuo kere sekro puorei ze di, Jisu pie kedipuo chüta, mha hauha pepishü. Ca puo tse, mechü keleu, Mathi 27-u nu, 21 mu 22 nu pukecü, derei ang Pilat sie uko ki, a bu Jisu tuo mo Barabas khashünieko kecü nie medo ga? Sisütse uko sie Barabas tuo sita. Mark 15 nu pu lakecü, süla Pilat themiako nei chünyüta, sidi Barabas khapie uko tsüwa, mu Jisu vüwa di puo guwa nu di khapie uko dzie nu shüwata si. Mechü keleu, mechü keneiu, mechü medo nu le hauha bu puo melou kekhalie. Thie uko kijüu we, haikecü thapuo nu ta vozhie. Mechüu hai thate, mia rei hai phretuo zo, themiako hai vota zhie, mia rei cidi chülietuo zo, mia rei cidi ngulie ba zo, mia rei cidi pielie zhü zo, mu hakemhiekecü, mha puo tuo kemo rei, themia meho di, mia sie mejita zhükecü thapuo nu ukoe lhou. Mechüu keleu hanu thate le idi, kemezhümia mezhü rei ne ketekewa tei kekra rei nyi. Tsiu siro, mha kehoupuorei, chü morosuo, chüshü morosuo mu chüzhülie, hau nu thakecü meselie, derei a haikecü puo chü tha tse, mia a se kita, mu hakemhiekecü, themia we, themia meho, themia nei chü di haidi lhou vota zhükecü tei hau nu, uko we, mha hako pete nu Jisu Khrista pie kedipuo chüta. No Jisu pie kedipuo chüta. Puo zhapu chütuo mo, puo tepie guwata. U kelhou gei Khrista bu kuolietuo mo, mechüu bu kuolieta. Pilate capiu chü di puo thuo pepikeshütuoi, we pete rei u thuo u kelhou nu Khrista nieu pepi phre di lhouzhü we. Ca kekrei puo tse, puoe puo thuo, puo nou kemiakokecü süsü rei ze di keperhie. Pilate themia puo thuo puo le pevi mu kemiakokecümia puo. Johan 19 nu, 9 mu 10 nu, puo lalie Jisu ketso di, no kirapuo nu vor ga si. Jisu mha puorei pu puo die kela mota, süla Pilat puo ki, no a rüchü lho me? A n khashüwaliekevi, mu n guwaliekevi, kekuo a dzie nu bakecü no si mo me, si. Kiderei puo thuo puo le kerükrie di Jisu Khrista ze kerüchü ga? A governor-u, n kerheiro a dzie nu bakecü no si mo me? N pesiewaliekevi, n khashüwaliekevi, kekuo a dzie nu theze the thakecü no si mo me, izo di puoe Jisu rüchü. Jisu puo die kela di, peso geinu pie n kecüu la motuo ro, no zo we n thuo zo di n kekuo puorei jü zo, sidi khuso 19 nu Jisue Pilat die kelashü. Ketho tuo we, Ukepenuopfü thuo pie u kecüko la motuo ro, we mia puorei, mha puorei se di, kemiako di puo petsulieketuo, u viekecü mhayo puorei tuo mo ketho we. Pilate kekuo kesemia puo, mu puo thuo puo thau, puo therhu yalieketuo la puoe mha kehoupuorei, mha kesuo kehoupuorei chüwa zorei puo khra mote. Khusokhu 12-u nu, sitse süu yawi nu Pilat puo khashüwaketuo pfhü sie. Derei Judako phe sie di, no themia hau khashüwata sie, khashükewa sie, no Kaisar khriethomia mote, si. Kekreilamonyü Romanmia kedi rüvie nu sü, kediu sü Kaisar rübei zo. Mu themia kehoupuorei Kaisar kepetsumia yapie yakezhamia we, Kaisar kepetsumia zo, ukoe sidi pu phe sie zota. Die hako pete sishü di Pilate puo therhu thau nunu mia puo khakewa preita. Morei puo kelhou we süki kemichie zha kuokecü nu rei voketa puoe sü preita. Puoe Jisu pejowaketuo hau pfhümiemie mu puo melou nu Jisu miatho-u ngu pezha miemieta zo. Mu mha hakemhieko, mha hako pete, puo khu, puo gei zo vo di puo ke nu shülie, mha puorei chü salie kenjüta, puoe die puo ketsokeshü, a bu Khrista yakezha Jisu pie kedipuo chüta, idi ketsokeshü die hau pepishüketuo, puo die thelayo rübei pfheketha zota. Sitse thela nu Pilate themiako bu Jisu vüwa di puo dukhriwaketuo pepilie di puo khapie uko dzie nu shüwa. Puo thuo puo yalieketuo la doni chü. Mu thie Khrista kepelemia themia kekra rei hakemhie di Kepenuopfü mhodzü nu u thuo u yalie zo thenyü shie, rüshülie thenyü shie, rüdalie thenyü shie tuoyakezha sikecü kekra rei nyi. Pilat dzeu nu mehosashü tse, puoe Jisu nieu hau la puo nou meca kemo chü, sirei sikemo kemhie, kekra die nu ignore, puoe Jisu ignore chü. Johan 18-u nu puoe themiako ki, nieko thuo puo ze vo di nieko zho nunu puo dienyakecüwaliecie, idi pu. Mha hau se vor di a pie chü lho, pie a kenyalie lho, nieko thuo nieko zho nunu puo nie kecüwalie izo di. Puoe Jisu nieu rünyü kemo chü. Süla puo nou kemeca kemo chü di, puoe Jisu ignore chü. Thie Khrista kepelemiako, we kehoupuorei Jisu Khrista zau la thashü morokesuo tei nhie, puo zau la pepishü morokesuo tei nhie, we puo ignore chüya ro, we rei khunhie puo Pilat ze di, Jisu Khrista mhodzü nu u nie pepiketuo thela tei sünhie tha phretuocü uko süsü rei lelashüke. Puo thuo puo yalieketuo la Pilate kekreimia puo bu thenie hauha pepiwatuo di thepieu khupie kediu Herod tsüwa. Jisu Galili nunu vorkecü puoe sü sikeshü ki, Galili nu kedi chükeba kediu Herod bu puo nieu pepiwa nu di Jisu ketsepie Herod ki shüwa. Luk 23 nu sü ngulie. Thie uko mia puopuo kecü hauha lelashüke. We kehoupuorei u thuo u pieu pfü phretuo. Themia kehoupuorei puo thuo puo kejo zhakhrau pfü phretuo. We mia puopuo kecü, mia puoe puo thuo puo geinu a Jisu pie kedipuo chüta hau pepi phretuo. Mia puorei sü chülie kenjü. Mu Pilate Jisu ketsepie Herod ki shükeshü ki, Herod-e puo ketse la pie Pilat dzie nu shüwa. Pilate puo thuo puo yalieketuo la, Jisu ya pie kecü die rei pu. Puo dze pu pevi shü ro, mha pete puo tounu vortatuo nhie idi leta mecie. Luk 23, 14 mu 15 nu, puo uko ki, nieko themia hau tezhü a ki vor, mu puo se themiako keci pesuoyate. Mu hare a nieko mhodzü nu puo ketso menuo sie zorei, nieko puo pejokecü dieko lekesie ki, a puo pejolieketuo puorei ngulie mo, siro Herod rei mia bu puo pesiewaliekeshü mhatho puorei nguliekemo la puo khalashüwate, si. Puoe Jisu dze pu pevikeshü uko hanu ngulie. Puo geinu, puo dieu geinu Jisu khashüwaliekevi, mu Jisu nguwaketuo, pepishüketuo kekuo sekethau Pilat. Jisu nguwa nu di puo khapie mia dzie nu shükewau. Puo thuo Jisu se, a themia hau kejoyo puorei ngulie molie idi puo tepie nguwa. Pastormia puoe pukecü, Pilat ha puorei themia kro diu ze di Jisu pejokecü kro nu tuo keta we puo dze vikuo tuo mo ru. Puoe Jisu se jo mo di puo tepie nguwate. Pilat hiesie hieruo themiau idi pu. Thie uko we supuonie Jisu Khrista se ketijümia puo di putuo ga? Morei uko supuonie Jisu sü Ukepenuopfü nuo mo cü ukoe supuo sü putuo ga? Thie kijüu gei themia kekra Jisu pevie mükecü mia kekra rei tuo zo. Sirei Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie nu, ukoe pete rei Jisu Khrista sü Ukepenuopfü nuou zo. Vortuoketuo Messiah-u, kesia nunu rheilasieketau, u rhakelieu, u kediu, u Niepuu sü puo rübei zo cü ukoe sü si tuo mu pele tuo se tuote. Puo supuo shi ukoe pete rei sü site. Puoe kemiathotho Kepenuopfü, puoe ngukemezhie, mu mia kejo vashüyakezha Kepenuopfü, kemesatho kekuotho Kepenuopfü sü puo, puoe kekhrie Kepenuopfü, mu hakemhiekecü, ukoe puo supuo shikecü, hakoha pete si di, u kelhou nu mha kere, medo kephi, thepie kemesi, mu sikecüko ze keperhie kephi nu, no Jisu pie kedipuo chütuo ga? Puo ze di puo kitsa thatuo mo, puo petsu di puo tepie guwata. Mo we rei Pilat mhie di u dzie metiwa di nu, a we hau si mo ho, a we o rei mo, lho rei mo ho, nieko thuo leliecie idi puo tepie guwatuo ga? Mathi 12:36 nu Jisue pukecü, themia kehoupuorei a kitsa kemomia, a kitsa kemomia we a ngumvümia zo, Jisue sidi puwe. Mu Pilate puo thuo dzükezhau nu, dzü pete se vor di puo dzie metiwa rei, puo thuo mha kehoupuo chü tha zo rei, puoe puo kejo kephoumau khrü pejülie kenjü. Puoe Jisu Khrista pejokewa bavüdo sünu Ukepenuopfü puo pejowate. Mu puoe khunhie puo Jisu Khrista mhodzü nu tha di Jisu bu puo nie pepilatuo. Mu süsü uko peteko kelhou gei rei chüketuo dze puo we. Pilate puo thuo Jisu pejowa. Mu themia krodiu thuo Jisu se siazhü zo di, phe sie di puo vüwa, krus geinu puo guwa, puo pesiewa di puo mo chüpie khruwata zo rei. Si zo rei Ukepenuopfü Jihovae themia nuo puo nuou la pepikeshü, theja hauha pete chükedipie kesia nunu puo nuou Jisu Khrista bu rheila siete. Mu sidi themia kehoupuorei puo pelelie di puo kitsa kethamiako pete bu puo geinu u siedze kemerü ngulie di, thie we uko bu nu puo geinu mu puo la nu lhoutuote we. Tsiedo uko ketso ketha, a Jisu pie kedipuo chüta, no Jisu pie kedipuo chüta idi, u mia puopuo kecü nu, kelhou nu u ketsoyakezha die hauha, u bu khunhie puo teigei vokelie ze nu, vo Jisu Khrista mhodzü nu tha di sü kelashütuo, pepipie puo cütuo i mote. Derei we kijü hau nu baluokecü nu, teisonhie u kelhou gei mhachükezhü, mha ze keseketuo, hakoha pete nunu no Jisu pie kedipuo chüta, hauha pepi di ukoe thie hauha u kelhou geinu pepi mu kela di lhoutuote we. Mu thie we pepikeshüu thuo, u siedze kechachie kelhou nyieu pepi la pie uko cütuo tsü. Thie u kelhou gei u thuo hauha rükra kesa phre lashüke. Niepuu bu japie uko tsüshü, uko khruohishü di, uko we pete rei puo pelelieketa tuoi, puo pele zo di lhou, puo zelie di puo khrüprei, puo die ze chü, mu u kelhou gei teisonhie mha pete nu puo kemiathotho zo, siakezhü kejo puorei puo gei tuo mo zo, puoe kevitho mu kemesatho zo kecü, puo kemiatho zhapu chü di ukoe lhouzhü zolie khe. Kelhou süu we Ukepenuopfü nei mu puo theja nu vorlieyakezha kelhou, puoe u bu kelhou sünu lhoushü di, khunhie puo puo mhodzü nu vokecü nhie, puo bu u pejokewau monyü, puo bu u se vi we kituo kedietho-u vor di a ze di a kedi ba nu baliecie idi, u pevieliekeshü kelhou puo chü zotuo di, ukoe lhouzhü zolie khe. Kepenuopfü dieko la puo pezie we, Niepuu bu puo dieu geinu japie pete tsüsashükelie chü thienyü. Niepuu die kevi tsüko la Ukepenuopfü tse mu kepethapfü pezie. Uko thekha nu keze Mechü Tsali khu 94, 94 hau chüpie Niepuu rüsuo lalietuo, puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Te keze shü thalie di kelietuo. Mia u krünuoko pechü rei, uko zo, we Bible die lekesie ki, u nou mephi tataya zo. Niepuu Jisu hie hüshücie, hie rei hie rhie chütha zotuo. Khristamia mia die chü zorei, u nou zo we mia die chü mo, we Khrista la kemezhie ro, we süko mhie u nei phituo. Niepuu Jisu hie hüshücie, hie rei hie rhie chütha zotuo. We Jisu pelekelie la, we huoniehuo khrie rei lietuo. U zho vi mu lhou mezhü ro, mia rei Jisu pfhünyü phituo. Niepuu Jisu hie hüshücie, hie rei hie rhie chütha zotuo. Ba phrelie rei vi. Mhatho chie nu nie pelekeshü kemhie, nie kese pevi pie se ba di se vor, Niepuu zapu chükeshü pete, siro Niepuu kerüsuo nu kepekro keshü pete pezie we. Niepuu zapu hako geinu zapu zayie chükelieu chülie thenyü. Uko pete keze thekha nu mechü kecha chülietuo. Tsiedo kerüsuo kehou nu Niepuu die u rüchükelieko se Niepuu ze kerüchülie puo thezie shü sidi kehou bu tsikelie chülietuo. Tei pesotho gei keba hie Puo, n pezie we, no puotei kevi bavüdo puo ma kere hau khapie hie tsü di hie bu n za nunu Niepuu la vor di kese kengukelie hako la kethezie khapie n tsü we. No n theja kevi, n mhara kevi hako khapie hie tsü di Niepuu hie bu n theja hako se di nu la n pfhü la vorlie kevi do hako di silie di nu Niepuu vor n dieko rünyü ketse tsaliko chü di nu hie kepele chü pesu laliekevi, hie kepele chü penyi laliekevi, Niepuu hie kelhou chü penyi di nu n siedze chükecü nu tuo kehieko sashülieketuo no n do kevi n theja süko khapie hie ketsüko la kethezie khapie n tsü we. Hie mia puopuo kecü bu di Niepuu hako mengu mu hako rhu di vorlieyakecü hako la di n pezie we. Kepelemia keze kekhrothokecü nu Niepuu hanu theja ba mu ha puo ma re kecü hie mia puopuo kecü bu di süko rükra kesa lashü süko rükra pesushü di nu Niepuu keze kekro di chü di nu n rüsuo volieketuo no hie mia puopuo kecü khro rei phreshücie. Hie thie n die nu sikelie kemhie di nu Niepuu hie teisonhie hie bu kedakecü nu n medo nu kedalieketuo, n siedze kevimia puo chü di nu lhoushülieketuo, n kekhrie hako se di nu lhoushülieketuo, n theja hako se di nu lhoushülieketuo no hie mia puopuo kecü khro rei phreshücie. Hie bu keda kekrüwa hiecie, derei teigei nu kevor mhasi khapie hie mia puopuo kecü tsü phreshü di Niepuu hie bu n medo nunu mha kehoupuorei kedalie mu n medo nunu hie kelhou lhoushülieketuo no hie mia puopuo kecü khro rei phreshücie. Kepenuopfü bu nie ngumezhieshücie, mu japie nie tsücie. Puo keneizieu bu zie pie nie gei shücie. Amen.